Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Республиканы ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирирге излейбиз. Муслиман джамагъатны эм сыйлы байрамларыны бири Къурман байрамны бизни республикада да кенг белгиледиле. Коронавирус ауруу бизни республикадан кете баргъаны бла республикан аралыкъда больницала джабыла барадыла. Республиканы бютеу къралгъа белгили турист базалары коронавирус ауруудан сора тыйгъыч ачылыб, ишлеб башлагъандыла. Къурман байрамны белгилей Гитче Къарачайны Учкекен элинде гъайыт намазны къылдыла. Андан толуракъ Халкечланы Зумратны репортажында. Муслиман джамагъатны эм сыйлы байрамларыны бири Къурман байрамды. Аны бютеу къралда кибик бизни республиканы да муслиман джамагъаты кенг белгиледи. Хар джыл сайын да Шимал Кавказны координацион аралыгъыны тамадасы, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи байрамгъа аталгъан гъайыт намазны къылдырады. Быйыл да анга республиканы муслиман джамагъаты сюйюб джыйылгъан эди. Ол Гитче Къарачай районну Учкекен элини межгитинде бардырылгъанды. Алхамдулиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах. Багъалы джамагъат, Аллахха махтау. Ма бу ауруу да бошалгъан да этмегенди, алай а энди джыйылсагъыз да боллукъду деб эркинлик бергенинде кърал джанына. Сора ол сагъатда биз да алагъа тынгылаб, ма бу гъайыт намазгъа келдик. Аллах къабыл этсин этген намазыбызны. Мындан къайтыб, къурманлыкъ этерикбиз да, Аллаху Таала къурманлыкъларыбызны да къабыл этсин. Ибрахим пайгъамбарны къурманлыгъын къалай къабыл этген эсе Аллаху Таала, бизни къурманлыгъыбызны да Аллаху Таала кеси алай къабыл этсин. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Джамагъат, сизден тилерим, бир-биригизге разы болугъуз. Урушхан, тюйюшген затны къояргъа керекди. Аны барын да иблис этдиреди. Анга тынгыламайын, хар барыбыз да бири-бирибизни сюйюб, къучакълаб, ийнакълаб турсакъ, ол сагъатда, иншаллах, джашауубуз да иги боллукъду. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Келир гъайытха да Аллах къууанч бла сау-эсен джетдирсин. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи таала уа баракатух. Къурман сыйлы байрамды. Ол кюн къойла кесилиб, къурманлыкъла этилиб, хоншу, джууукъ, тенг да бир-бирин джокълайдыла, сыйлайдыла. Быллай зат джамагъатны бирикдиреди. Миллетни кёлюн бир-бирине ачыкъ этеди. Коронавирус амалтын кёб заманны межгитледе джума намаз бардырылмай тургъанды. Энди уа Аллахны болушлугъу бла межгитлеге джол ачылгъанды. Бу затха джамагъат бек къууанады. Не ючюн десенг, анда этилген тилекле къабыл боллукъдула деб адамла бек ышанадыла. Аллах келир Къурман байрамгъа да къууанч бла джетдирсин. Халкечлени Зумрат, Джуккаланы Руслан, Бостанланы Али, джангылыкъла. Сау дунияны башына джайылгъан коронавирус аурууну джели бизни республикагъа да джетиб, кёблени джашауларын алгъанды. Бу ауруну юсю бла бир болджалгъа деб къуралгъан республиканы госпиталини баш врачы Байрамукъланы Исмаилгъа тюбеб, Халкечланы Зумрат ушакъ этгенди. Коронавирус ауруу бизни республикадан да кете баргъаны хакъды. Озгъан кюнледе туберкулёз больницада госпитални джабылгъаны да анга шагъатлыкъ этеди. Бюгюнлюкде аны ичинде коронавирусдан ауругъанланы бири къалмай сау болуб кетгендиле. Бу больницагъа тамадалыкъ этген Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу врачы Байрамукъланы Исмаилди. Исмаил, энди сиз уллу иш сынамы болгъан адамсыз, ма бу медицинаны джашауунда, ма бу аурууну сиз къаллай ауруугъа санадыгъыз? Мен ишлегенли ма былайда 30 джылдан артыкъ болуб барады. Кёбюсю ауругъанла барысы да ёпке ауруула болады. Но ма бу джангы ауруу келген, ол да бир тюрлюсю ёпке аурууланы. Но бек тюрлю ауруу болду, къыйын ауруу болду. Биз сынамагъан, биз билмеген ауруу болуб чыкъды. Не башыбызда бизни тамадаларыбыз ангылаялмай эдиле бу не зат болгъанын. Не биз да биринчи тюртюлгенлей бек къыйын болгъан эди. Къалай диагнозун салайыкъ, къаллай дарманла бла багъайыкъ адамланы, ауругъанланы. Ол бир да къыйын эди. Сора биринчи къралыбызда кёб болуб, бизде рахат, тынч болуб, кёбюсю бу ауруугъа ийнанмайын, не затды бу деб, кёб тюрлю сёзлени да эшите эдик, даже ачха бериб джаталла алайда деб, аллай хапарла да айта эдиле, билмеген, ангыламагъан адамла. Артдан ауругъанланы кёргенликде, былайда кесибиз ангыладыкъ къаллай къыйын ауруу болгъанын. чырт да билмей эдик. Ма бусагъатда багъып башладыкъ ауругъанны. 1 сагъатдан, 2 сагъатдан башха тюрлю болуп къала эди. Тюрленип адам, анга юренмеген эдик. Биз юреннген ауруладан тюрлю ауруу болуп чыкъды да. Но не этериксе, Аллахны буюргъаны алай болур эди. Анга да юрендик. Къараргъа, багъаргъа. Бюгюнлюкде, шукур Аллахха, ауругъан аз болгъанды. Бизни госпиталибизни былайда ма эки кюн джапдыкъ. Ауругъанланы биз къыстамагъанбыз былайдан. Аздан азгъа, аздан азгъа болуп, бюгюнлюкде бизге бизни Минздравыбыз да бек ариу къарап, керекли этмей эди. Не дарманла бла, не ол юсюбюзге киерик костюмла бла, затла да, ала барысы да табыла эдиле. Ауруу башланнгандан бу госпиталь джабылгъынчын баш категориялы врач Исмайылны башчылыгъы бла былайда ишлерин иги билген, терен билимли врачла эмда медперсонал ишлегенди. Аны тышындан да башха медицина учрежденияладан келип, адамланы саулукъларын бакъгъандыла. Бу ауруу къыйын болгъанына да къарамай, былайда уруннган адамла ишлерине толу берилгенлерин кёргюзе ишлегендиле. Аны бла бирге адамладан, ауругъанладан да сый, махтау да тапхандыла. Кёп адам, айтыугъа кёре, уллу кёллюлюк болду, кёп адам ийнанмагъан да этди бу ауруугъа. Алай болса да, бу ауруу къыйын болгъаны бла къалмай, адамны джанына да, саулугъуна да керти заран салгъан ауруу болду. Биз эшитгеннге кёре, сиз энтта да ийнанамысыз, экинчи кере да къайтып келликди бу ауруу деген сёз джюрюйдю халкъда. Сиз анга ийнанамысыз? Ауруу биринчи келгенинде миллетде иммунитет чырт да джокъ эди анга. Биринчи кере тюбеген эди адам бу коронавирусха. Сора игит да ауругъанла кёп болгъан эдиле. Айтама да, биринчи ийнанмайын, артдан юйледе адам, къууанчда адам кёп джыйылып, бир ауругъан бир 100-ден, 150-дан адамны аурутуп къоя эди, аллай джерге барса. Аны бла кёп болдула былайда. Ма бюгюнлюкде миллетни тюгел къалмай джартысы ауругъан ма бу ауруу бла. Кими больницада джатхан, кими юйде, кими билмегенлей ауругъанды. Аланы барысын да, иммунитет дейле да, ала вырабатываться этип, ол антитела, ала аурурукъ тюлдюле энди экинчи. Туберкулёз больницада бюгюн кюннге 90 адамгъа орун барды. Аны бла бирге 20 да кюндюзгю стационарда саулукъларына къаратадыла. Бу больницада сабий бёлюм да ачылып, анда да сабийле саулукъларын багъадыла. Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу врачы Смайыл ауруу аз болуп, госпиталь джабылса да, адамланы сакълыкъгъа чакъырады. Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Тамбла августну 6-сында Къарачай-Черкесияда 26-28 градус иссилик барды. Ингирде ол 16-14-ге дери тюшеди. Тау районлада 19-21 градус боллукъду. Сууукъ аяз урлукъду. Черкесск шахарда кюндюз 26-28 градус иссилик барды. Кечеси салкъынды, 15-17 градусха дери тюшерикди. Таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары отдан, суудан сакъларгъа чакъырадыла. Хар джыл сайын да августну ал кюнлеринде десантчыланы кюнлери белгиленеди. Ауруу амалтын бу джол кёп адам къатышмаса да, аны сансыз этмей, 90 джыллыкъ байрамны белгиледиле. Бюгюнлюкде аскер къуллукъгъа барыу кеси разылыгъы бла болгъанды. Совет Союзну джылларында уа аскер къуллукъ этиу хар бир джаш адамны сыйлы борчу эди. Бу аскерге ышанмакълыкъ уллу болгъаны себепли, къаугъала болгъан джерлеге кёкден самолёт бла ата эдиле. Аны себепли къарыулары, кючлери болгъан, чыныкъгъан джашланы алгъандыла. Хар джыл сайын да 2 августда десант аскерледе къуллукъ этгенле ата джуртларына кертиликлерин билдире, байрам этедиле. 79-чу джыл аскерге Витебская 103-я воздушно-десантная дивизияда служить этгенем. Тенгликни, къарнашлыкъны татыуун самый бек анда билгенем мен. Ёмюрде сагъыш этмейин, сыртынгда не барды, къабыргъангда не барды деп, тёгерегингде тенглеринг кеслери ач болсала да, сындырып сухарчыкъны бериучен эдиле джашла. Ма аллай тенглерим бардыла мени. Аллах насып берсин. Къыйын болумда Ата джуртну аллында борчун толтура джан берген джигитлеге эмда хауа-десант аскерлерини башчысы генерал Маргеловну эсгертмесини къатындан джыйылып, кёкге хансла саладыла. Анда тынч тюл эди. Десантный войскалада къыйынды, очень къыйынды. Бир да бек къыйынды. Андан сора 6 айны мында болгъандан сора Афганистаннга кетдик по тревоге. Къайры баргъаныбызны билмей эдик, но андан сора джолда айтхан элле. Анда вот джыл бла 7 айны турдукъ тенглерим бла. Ма бизде Карачаево-Черкесиядан бизни полк, мени полкумда, мен тургъан полкда тёрт джаш бар эдик. Огъай, энди биринчи киргенледе 10 адам барбыз, Карачаево-Черкесия. Но бизни полкда тёртеулен эдик. Дармилов Арсенчик ауушду. Джарлы къазауатдан да ёлдю. Ну, ючюбюз къайтдыкъ. Аскер, Аслан, мен. Конов Аслан, Мацев Аскер. Бюгюн-бюгюннгеча да къыйынлыкъда, къууанчда да биргебиз. 90 джыл болады да бизни десантный войскала къуралгъанына, барын да алгъышлайма. Аскерде болгъанланы да, ма бусагъатда къартларыбызны да, барына да Аллах насып берсин, ёмюрлерин узакъ этсин, юйдегилеринден къууанып джашарча Аллах этсин барын да. Бизни республикада хауа-десантчыланы санлары кёп тюлдю, алай болса да, аланы къыраллары, джуртлары ючюн кёргюзген джигитликлери джаш тёлюге юлгюдю. Джуккаланы Руслан, Джигутанов Роберт, «Джангылыкъла». Бизни республиканы Даммай бла Архыз турист базаларына коронавирус ауруудан сора тыйгъыч ачылып, солургъа келген адамланы алып башлагъандыла. Аны юсюнден Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Кюнден кюннге бютеу дуниягъа джайылгъан аман ауруу бизни республикадан кете барады. Озгъан кюнледе республиканы башчысыны буйругъу бла Къарачайны эм ариу джерлеринде орналгъан Домбай бла Архыз турист комплексле карантинден ачылып, солургъа келген адамланы алып башлагъандыла. Бютеу джашауун бу ишде ашырып баргъан Къарачай-Черкесияны махтаулу культура къуллукъчусу, Россияны джазыучуларыны члени, поэт Батчаланы Альберт анга кесини джюрек ыразылыгъын билдиреди. Адамла бир кесек аз болдула, ол ауруу башланнганлы. Ол телевизорда эшитип турдукъ. Барын да сакъладыкъ, айтханларыча. Ол бош затды, керек тюлдю, ийнанмагъыз деп киши да айтмады. Кеслерин сакъларгъа кюрешдиле адамла, танышла, къонакъла келселе да. Ала да билип келелле. И уллу былай къучакълашып, энге этип, бир-бирибизге, къайдам, джууукъ барып, алай кюрешмедик. Адамсыз Домбай, къуру таула, ташла, чегетле. А адамла келгенлеринде джангыдан болгъан тирилгенча болду. Хар ким къууандыла анга. Энди кёпден кёп келир деп турабыз. Домбай эм ариу джер дунияны юсюнде. Былайгъа келирге сюелле къайдан да. Халкъыбызны белгили уланы, Къарачай-Черкесияны махтаулу культура къуллукъчусу Батчаланы Альбертни джашау джолу Домбай таула бла байламлы болгъанлы 55 джыл толду. Ол бери келген къонакъгъа келген адамланы джол усталары болуп, къыйын эмда джууаплы ишде урунады. Туристле тик къаялагъа ёрлеп, ёмюрлени эримей тургъан кюртлени кёрюп, сейирсинип, суратлагъа тюшедиле. Аны тышында Батчаланы Альберт бютеу дуниягъа аты белгили Омар Хайямны назмуларын перс тилден къарачайгъа кёчюрюп, талай кере китапланы басмадан чыгъаргъанды. Кёп заманны джабылып тургъан саулай дуниягъа атлары белгили курортла бюгюн эшиклерин келген къонакъгъа кенг ачхандыла. Домбай тауланы тамашалыгъы кёзюнгю алдайды. Ариу табигъаты, кирсиз хауасы адамланы джюреклерин кесине тартады. 17-синде тыйгъычла тешилгенден сора биз да къалгъан республика бла биргелей ючюнчю этапха кирип, канаткабызны ачып, ишибизни башлагъанбыз. Адамла кёп келедиле, башына чыгъаргъа излегенле кёп, солургъа излегенле, Инстаграмда селфи этерге излегенле бар эселе, келигиз, канаткабыз ачыкъды, болгъан юч джолубуз да сакълайбыз. Алай а айтырым, тилерим барыбызгъа да: алкъынчы маскала киерге керекди. Маскагъыз болсун биргегизге, дезинфекция этерге бир антисептигигиз, кесигизни сакълагъыз. Джайгъы кёзюуде келген къонакъла джаяу джолчукъла бла тау башлагъа чыгъадыла. Таза хауасын солуп, ариу тауладан кёзлерин алалмай, къарыу, кюч алып кетедиле. Бери келип, бу таурухлу джерни кёрген адам а ызына къайтмай къалмазчады. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, Къаракетланы Мадина, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.